Majambo aravuga ngo Ahasuwerusi yemerera Abayuda kwirwanira. Nuko umwami Ahasuwerusi yishura umwamikazi Esiteri na Morodekayi Umuyuda ati: "Ehe, nagabiye Esiteri urugo rwa Hamani, nawe Hamani bamumanitse ku giti ahowe kwimbira icobo Abayuda." Amen. Mwarisoma ayo majambo, ugende buke buke kuko nta handi dusoma. Umuntu wese atega amatwi uvyumve neza. Kandi kutagira Bibiliya nabyo nyine ni ingorane zindi z'iki kinjana. Iki kinjana kirafise ingorane cyane, ntabwo gifise agakiza ka original, gifise agakiza kari pirate. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe. Nk'uko mu isoko uraja kurondera ugasanga hari ibitoke bya kijambere, ukarondera kimwe cya kera ukakibura, sibyo? None niba ujya kugura irigi, baraza kuraba ngo aya mutoyi, irya mutoyi n'irya kera bigurwa cyo kimwe, kandi kaba ari gatoya. Yesu ashimwe, ntikaba ari gatoya n'igitoke cya kera cy'ikirundi nacyo nyine usanga kaba ari kano gatoya, bwagasumbya kuzimba kinini. Aka gakiza ka pirate, Imana ikadukize mu izina rya Yesu. Ariko haleluya! Amen. Tera haleluya! Amen. Aka gakiza kari pirate, Imana ikadukize mu kino kinjana kimerewe nabi. Amena. Ni ukuri kimerewe nabi. Kino kinjana cyazanye kinjana, cyazanye WhatsApp, gishyiramo ibiki, gishyiramo indirimbo, gituma umuntu ataremererwa na Bibiliya. Yewe, ikinjana kimeze nabi, ikinjana kimeze nabi. Aleluya! Amen. Ariko ugende wiyaranje 2026, nibura urondere Bibiliya. Urondere Bibiliya kandi uzobugize neza. Imana ibahezegire. Amen. Mwarisoma. Nuko umwami Hasuwerusi yishura umwamikazi Esiteri na Morodekayi Umuyuda. Nuko umwami Hasuwerusi asohoye ijambo, yishyura umwamikazi Esiteri hamwe nande? Na Morodekayi. Morodekayi Umuyuda ati: "Ehe, nagabiye Esiteri urugo rwa Hamani." Ngo ngwiki? Nagabiye Esiteri urugo rwa Hamani. Raba, nagabiye Esiteri urugo rwa Hamani. Nawe Hamani bamumanitse ku giti. Nawe Hamani amanitse ku giti. Ahowe kwimbira icobo Abayuda. Amen. Ahowe kwimbira icyobo Abayuda. Amen. Amen. Isengesho ryanje uno munsi, cyangwa icyo Imana ivuganye nawe uno munsi, umuntu yari yimbiye icyo buzima bwawe niwe agiye kugikorokeramo. Kandi burya nari mpanuye, Imana ishimwe, nimba uwo mugabo avuye hano yagwaye mu mutwe, hari umuntu yabikoze. Si uko bimeze? Ntabwo byizanye, hari umuntu yabikoze. Umva itangazo rivuye mu ijuru: uwimikiro bw'ubuzima bwawe, tera haleluya, niwe agiye kugukerokeramo muri aya masengesho. Tera haleluya! Vuga ngo birabaye, ongera ngo birabaye, subira ngo birabaye, ongera ngo birabaye. Imana ishimwe! Narivuze ngo Imana ishimwe. Inyuma y'igihe kinini uri ku irembo, Imana igiye kuri kuvana. Imana ishimwe! Narivuze ngo Imana ishimwe, narivuze ngo Imana ishimwe. Tera haleluya, ongera haleluya, subira haleluya yo! Uyu mugabo yari amaze igihe kinini ku izamu. Nimba hari akazi kabi kabaho, akambere n'izamu. Izamu kanura abandi basinziriye, abandi bariko baragona, wowe ugakanura. Umuzamu atugama ivu izuba, umuzamu amenya ko imvura yaguye. Mana itugirire neza. Ndasenga muri kino gitondo Imana ikuvane ku irembo umazeho igihe. Tera haleluya, ongera haleluya, ariko haleluya. Itangaza Imana ikuvane ku irembo, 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 ariko tera haleluya. Imana ishimwe. Narivuze ngo Imana ishimwe, kandi hari inzira Imana yocamo ikakuvana ku irembo. Irahari, naho atayibona irahari, naho atayibona irahari, naho atayibona irahari. Tera haleluya irahari, ongera haleluya irahari. Hey! Imana ishimwe. Ushaka kuba wicaye ku irembo abantu bakakubona uri umuntu usanzwe kubera uri kugurura, ariko uri umuntu udasanzwe. Ndasenga uyu munsi, ndahamagaye uno munsi Imana ya kino gicaniro ikuvane ku irembo, ikuvane ku irembo. Tera haleluya. Ariko haleluya, ariko haleluya, tera haleluya. Uyu Muyuda naho yari ku irembo, yari yibitseho Imana ya Isiraheli, yari afite Imana ikora, yari afite Imana ivuga, yari afite Imana ibasha, yari afite Imana itananirwa. Mu izina rya Yesu, uyu munsi utahana Imana ya kino gicaniro igukorera uri hano, igukorere watashe. Abana b'Imana haleluya. Imana ishimwe. Narivuze ngo Imana ishimwe. Igihe kimwe Ahasuwerusi asohora décret, asohora itegeko, aduza umugabo atari mwiza yitwa Hamani, aravuga ngo umuntu wese azomubona azomwunamira, naho wabona ari munini, naho wabona ari muremure, naho wabona afite icyubahiro, Imana yaza kubacisha bugufi. Uwimye ikinogo Imana iragiye kukimukororeramo. Tera haleluya, ariko haleluya, subira haleluya, ariko ge yobesika. Imana ishimwe. Narivuze ngo Imana ishimwe. Ari igihe ubona ukabona umuntu bivanye n'ibintu bimushigikiye. Hari abantu bafite ibintu bashigikiye, hari abantu bafise amaboro n'abashigikiye. Imana itugirire neza. Hari abantu banayegayezwa. Imana ishimwe. Ariko ntacyo bitwara, mu ijuru hariho Imana, mu ijuru hariho Imana. Hari Umuyuda yari yarabimenye ko mu ijuru hari Imana yitwa Morodekayi, yabwira abazamu bagenzi we ngo naho twicaranye hano mfite Imana itandukanye n'iyanyu. Ariko haleluya, terebositaka. Ndasenga uno munsi utahana Imana itandukanye n'iyabo. Imana ishimwe. Umunsi umwe hari abahungu babiri ngo bagomba kuyoba b'abazamu bagenzi we, kuko bakorera ku kirimba ari batatu, Bigitana na Teresi. Baravuga ngo bagira bica umwami. Umwami arangije Ahasuwerusi arabimenya, ngo baranabisuzuma basanga ngo nibyo. Barangije barabamanika. Ariko Morodekayi ntacyo yabaye, ntacyo yahawe. Imana itugire neza. Igihe wifuza ko, igihe wari uzi ko ari cyo Imana igiye gutabarira, ko nticyari cyo, ariko Imana imbwiye ngo ni ikinyene Imana igiye gutabariramo. Ntabwo wanyumvishe. Cya gihe wari uzi ko ari cyo Imana igiye kukwibukiramo, ntabwo ari cyo gihe. Imana iguhaye kino gihe. Tera haleluya! Imana ishyizeho impamvu yo ku, ariko haleluya yeee! Yarazi ngo ko nkoze kino kintu bikamenyekana, sinzoguma ku irembo, ariko yagumye ku irembo. Umviriza ndakubwire, Imana ishimwe cyane. Umuntu wese yimbiye ubuzima bwawe, ni ngombwa mw'aya masengesho y'iminsi 21 turi gusenga agikorokeremwo. Nari mvuze ngo agikorokeremwo, nari ntangaje ngo agikorokeremwo, ariko abantu babyakiriye tera haleluya. Nari mvuze ngo tera haleluya. Hari abantu bakorokeye mu cyobo bari barakwimbiye, tera haleluya y'imbaraga. Mana ishimwe, Mana bagikorokeremo. Kandi wumva ko bibaye. Ndumva hari abantu Imana ihaye intahe, ndumva hari abantu Imana ihaye intahe, ndumva iduhaye intahe kino gitondo, ndumva Imana itanze intahe, ndumva Imana itanze intahe. Tera haleluya, ongera haleluya. Yo yo yo, ariko haleluya, tera haleluya. Naho womenga nini nayegayezwa, Imana iraje kubayegayeza, Imana iraje kubigizayo, Imana iraje ibasunike, Imana iraje ibakorereyo. Tera haleluya. Imana ishimwe. Hari umuntu yigeze ambwira ngo amasengesho yawe nta mbabazi zibamo. Ariko umuntu akugize ikimuga, umuntu agatuma umusazira iwanyu ugapfana amarira, umuntu agatuma ugira inyatsi y'ibihe byose. Umuntu akaguteza ibyago by'ibihe byose, akemera agatanga amafaranga kugira baguhambe, akemera agatanga amafaranga kugira bakuduze ruguru, akemera agakora ibishoboka byose kugira ube pararize, akemera agakora ibishoboka byose kugira yugare inda yawe uzopfa utabonye ikibondo. Ndasenga uwo muntu asubire mu gishingo wari ugiye kujaho mu izina rya Yesu. Tera haleluya! Kandi uko nyene uvyakira ukabitangira ituro, Imana nawe ikwibuke. Ndumva hari abantu Imana iremeye intahe mu izina rya Yesu. Tera haleluya, Imana imanuye imbaraga. Tera haleluya, Imana itabaye abantu. Tera haleluya, Imana iratwibutse. Haleluya! Ariko haleluya, ongera haleluya. Imana ishimwe. Narivuze ngo Imana ishimwe, ariko Imana ishimwe ko wageze kuri kino gicaniro. Ndumva hari ubuzima Imana igiye guhindura, ndumva hari imbaraga z'Imana zimanutse, ndumva hari ibikorwa Imana ikoze. Aya masengesho atarahera, hari intahe Imana ikuremeye. Tera haleluya. Birivuze ngo Morodekayi Aba ku irembo. Umwami asohora itegeko, aravuga ngo umuntu wese azobona uyu mugabo, usibye jewe gusa umwami, abandi bose muzomwunamire. Ariko hari umuntu yari yibitse mu Imana. Imana ishimwe! Naribuze ngo Imana ishimwe, aleluya! Kandi Imana iba muri wewe, ntibisaba kubivuga, igaragarira mu bikorwa. Reka tubone ibikorwa Imana igiye gukora, niho tuzobona Imana ya kino gicaniro kikora. Tera haleluya! Reka turabe Imana inayi, Imana intayiguhaye, nibyo bizosobanura ko kino gicaniro ihari. Tera haleluya! Hari igihe umuntu agusuzugura, akakuvana hejuru, akakugeza ku itapi. Morodekayi yari afite Imana. Arangije aravuga ngo abantu bose mumufukamira, ariko jewe hari ibanga nibitseho, hari Imana yavuganye naje, mfitanye amasezerano nayo. Imana ishimwe cyane! Nagomba dusenga Imana. Barangije basohora itegeko. Mwami Hamani aravuga ngo mu bantu bose anyubaha usibye Morodekayi. Ndagomba nkubwire ngo uyu munsi biraza kugaragara ko wafukamye mu gicaniro gifite Imana. Nugomba umusilamu wateraniye hano, nugomba umuntu wese aho usengera hose, ntacyo bitwaye, ariko Imana wajya gufukama imbere uno munsi iragiye gukora nta kirabye. Tera haleluya! Ongera haleluya! Tera haleluya! Hey! Hageze igihe n'ababambye Yesu baravuga ngo uyu muntu bwa bundi yari umwana w'Imana. N'abatabyemera baraza kubivuga ko ariyo, n'abatayemera baraza kubivuga ko ariyo, n'abatari bayizi baraza kuvuga ko ariyo, n'abagupinga baraza kwemera ko ariyo. Tera haleluya! Ariko haleluya! Ongera haleluya! Mu buzima bwawe ntuzogwanisha amajambo, uze wige kurwana hose. Imana ishimwe! Intambara yo guhora Imana irayishigikira. Yigeze ibwira Yosuwa. Imana ishimwe cyane! Aravuga ngo hari intambara mwagiye murwana mutera urwabo. Aleluya! Muzi abadamu impamvu bakubitwa cyane mu ngo? Ni uko baguma bavuga, baguma basorogera, baguma basorogera, bagasorogera, bagasorogera, hanyuma hakagera ku rugero bakubitwa. Birivuga ngo rwana uhoze, ngo barazunguruka Yeriko. Imana itugirire neza! Wowe uko uvuga ni kubyura ibisazi, ubwo umuvuga ukabyura ibisazi, bivamo amakofi. Amen, amen! Ariko haleluya! Tera haleluya! Ongera haleluya! Tera haleluya! Hey! Mukobwa mama wari he? Ewe nta shimwe wari ufise, reka sine nakubonye. Ngo ngwiki wari washimwe? Yesu ashimwe cyane! Waramubwiye ibyo namubariye? Yarumvise ibyo namubwiye? Yongeye kuva muri runo rusengero azoba ameze ikintu kipfa kivuye mu mazi. N'igiki? Ifi. Yari umusazi yiruka. Mwamaze iminsi ingahe mudasinzira? Ingahe? Ngo ingahe? 7. Indwi yose badasinzira, biruka n'umusazi. Ariko Imana ya kino gicaniro yamuhaye ubuzima. Tera haleluya, ongera haleluya! Hey, hey, hey! Imana ishimwe, yamuhaye ubuzima. Si imyaka 8? Umaze imyaka ingahe uje ngaha? Uraje kangahe hano? Twe twarangije, umaze indwi 2 rero hano. Imana ntiyagukijije ibyo byonyine, ariko ubu uragenda. Watanze, yahora agira ishavu bariko baratamba, ariko baratamba. Haleluya, tera haleluya, ongera haleluya! Hari n'100,000 watanze kugira ukire, hari n'100,000 watanze uzoyikorera. Oya, hari ibyo bagusabye kugira utange kugira bakuvure. 119. Dogiteri naho nyene ugiye kuyatanga kwa muganga simpakukira. Reka mbwire abantu bakunda gutembera mu byumba by'amasengesho. Nakiri umuntu yambwiye ngo nagiye ahantu ngo bambwira ngo kugira nkire ngo bankoreye ibintu ngo nintange ngo intama. Kandi uwo muntu babwira ngo atange intama bamwirukana mu nzu muri chambrette. Nta n'10,000 yoroka. Hariho abantu babicanyi kwe. Yesu ashimwe cyane. Ariko haleluya, tera haleluya, ongera haleluya! Ndumva hari ubutabazi Imana imanuye, hari abantu Imana yibutse, hari abantu Imana itabaye muri aya masengesho. Imana ikwibuke mu izina rya Yesu. Tera haleluya! Amen. Haleluya. Umwana yari ahangayitse muri wa karede atagira uwahamagara, agwaje umusazi yiruka. Umugoroba umwe aramuzana, yamubwiye ati twakere muri burakeye kubera twasinziriye twese na nyamugwayi wanjye, twese twasinziriye nk'abapfuye. Amen. Haleluya. Imana ibiyereke. Narimvuze ngo Imana ibiyereke. Narimvuze ngo Imana ibiyereke. Haleluya. Imvugo yiwe ni ihame, tegereza umunsi kuko ari Data wabivuze bizoshika. Yesu ni umugabo w'umunyakuri, umugabo w'umunyakuri, iyo yuguruye, iyo yuguruye ntawe ushobora kugara. Reka mbabwire bimwe muri byo, reka mbabwire muri bimwe muziho, muri bimwe muziho. Sinabonye icyo yavuze, yavuze gihera, yavuze ibyo bintera gutekereza, ibyo bintera gutekereza, gutekereza nkomeye ko ibyo ntarabona nzabibona. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Iki gitondo Numva hari imbaraga z'Imana zigiye kumanukira hano. Ibyo Imana igukorera n'ibyo idukorera ntitwobirihisha amahera ngo bikunde, nta n'ibyo tworonka duha Imana, kuko Imana idukorera ibintu bidasanzwe. Yesu ashimwe cyane. Nari mvuze ngo Yesu ashimwe, nari mvuze ngo Yesu ashimwe, nari mvuze ngo Yesu ashimwe. Nabonye Imana ikora. Nabonye Imana ikora. Wararize bihagije kugeza naho wiheba, ariko Imana iravuze umuranda kwibuka. Wararize, Wararize bihagije kugeza naho wiheba, ariko Imana yera, ariko Imana iravuze umuranda kwibuka. Nakwiringiye Imana ibuhemukire, nawayikoreye wakorwe n'isi. Haleluya.